Ruol ṭha tam tak el. Social media friends hei ti ka tih. Ngaina taka mi hung rawntu ka tawng zeu zeu hlak a. Ka music siem hi iem i ngaidan? Ka hla thu hi a naupang taluo am? Ka hla thluk hi produce tlak a ni hmel am? Inzapui a um taluo am? Ti damin mi hung indon hlak a. In mi rawn nuom leiin ka lawm hle a. Amiruokchu in beisei ang thu ṭha hril ding ka hriet ve naw leiin ka hril thei ve um sun tawite la hei hril ka tih. Khawvel popoin ngainep hai sien la khawm, nangin nal i ti phawt chun, i thil siem kha nangin nal i ti phawt chun, chu neka hlu a um nawh. Mi popoin ṭhing ti hai sien la khawm, i lung a dam thlapna kha a poimaw tak. Mi ta dingin thaw tum naw la. Mi ta dingin i thaw tum a ni chun, mi popo i sukhlim thei awm si naw a. Lawmna hmu ngai naw ti ni. Inhnik zawng kha i ta dingin thaw la, nal i ti zawng takin siem la, ngainuom um i ti dan takin thaw rawh. I lungrila rimawi um kha nal lo tipuitu ding che um ngei ngei an tih. I lungrila thu um kha ziek dawk la, ṭha lo tipuitu ding che um ngei ngei an tih. Mi khawvela va lut tum naw la, i khawvela hung lut el an tih. Kei chun thu ṭha hril ding ka hriet ve naw leiin writer ropui F. Scott ṭawngbau la hei haw vak ka tih. Hril nuom i nei lei ringawta ziek i ni nawh. Hril ding i nei leia ziek i ni lem, a lo ti a. An dik ka ti khawp el. I ṭawng thei ti lei ringawtin ṭawng el naw la. Hril nuom i nei chun ṭawng rawh. I ziek thei ti lei ringawtin ziek naw la. Ziek ding i nei chun ziek rawh. Entirna dingin, nau fahra i lo ni a. I hringnuna harsatna tam tak i tuok a. I hril dawk ngam lo. Mi hriet dinga inlau em em, i ip tlat hai kha hla thuin i ziek dawk ngam phawt chun, mihai ta dinga malsawmna hung ni ngei ngei a tih. Mani le mani insukmualphona khawm chu ni ngei a ta. I hriet zing ding pakhat chu, i huoisenna zarin nang i anga harsatna lo tuokhai ta dingin hratna thar petu ni em em i tih. Kei chau hi hieng ang harsatna tuok hi ka lo insawn a, ti ngan ta. Midang khawm an lo um ve ni maw, tina chang hung hre ta ngan ta. Mi khawma an lo tuok ve a ni maw, tiin hratna thar petu ni lem em em i tih. Writer ropui Sylvia Plath chun hieng hin a lo ti a. Ti tak ema chu, hringnuna thil tlung iengkim hi ziek thei vawng a lo nih. Huoisenna i nei phawt chun, maw, a ziek dan ding i ngaituo pei phawt chun, iengkim hi ziek thei vawng a lo nih. Amiruokchu, i hmelma lien tak chu nang i nih. Nang a tina san chu iem ning a ta, mani le mani inring zo nawna dam, dawina dam, hienghai hi ei hmelma an hung ni hlak. Sylvia Plath-in a ti ang ngei chun, iengkim hi ziek thei vawng a lo nih. Ka ngaituo hlak a. Ei hnamin mi huoisen a mamaw. I chanchin danglam tak tak el hai kha i phawrh dawk ngam hun huna writer ropui, writer ṭha i ni thei nih ti hi hre chau i tih. Mani le mani inphawrh hi an vet tlak, a mawl tlak, amiruokchu E. L. Doctorow chun hieng hin a lo ti a: Khawtlangin a pawm lungril kim lona chi khat a nih. Nang mi thiem, nang mi var, huoisenna i nei hun ding hi hnamin a nghak che. I lekhabu chu i lungrilin inthuk khum sien la, i ziek suolhai chu ziek ṭha nawk pei thei a ni leiin pawi ti naw rawh. Ziek pei la, i ziek suolhai chu siem ṭha pei rawh. Nal deu deu la hung ziek dawk ve pei la tih. Ziek lo bu chu siem ṭha ding um lo a ti raw. Hei ziek ṭan phawt phawt la, i ring phak baka nal la hung ziek suok em em i tih. A tawpna taka dingin, ei hrietna khel tieng iengkhawm hril thei ei nei nawh. Ei hriet lo chu ziek thei khawm a ni nawh. Ziektu ropui ni ding chun hriet rawn a ṭul a nih. Lekhabu tiem rawn la, i thuziek chu tuiluong angin luong a tih. Hriet rawn chu varna. Mi varhai mizie chu ṭawng tlawm. Mi var chu ei tam a. Thudik hril suok ngam khawpa mi huoisen ei tlawm si a. A hrihaiin an hril ngam si naw a. Mawl taluo leia huoisen thawin ka hung ngir suok a ni hi. A tawpna taka dingin Toni Morrison ṭawngbau hei haw vak ka tih. Lekhabu tiem nuom i nei a, tukhawmin an la ziek si naw chun, nangin ziek rawh le, a lo ti a. Nuhmei ni sienla khawm, Nobel Prize in Literature dawng phak ngat a nih. Writer ropui em em el a nih. A thil hril hi ka lungrila ka pai zing hlak a. Vawisuna ka hril ding khawm hi ka ngainuom zawng a ni a. Tukhawmin an la hril si naw leiin, keiin hril ka ta nel ka ti a, invetlak takin ka hung hril ve a nih. Ṭhahnemngai takin ka la hung hril ve a nih. Ka lawm cheu.